mucho proteína, ¿qué necesitan eso? Comer sus tres horas. Y el otro se aleja. Pintadilla. Cheilodactylus variegatus. La pintadilla o pincacha es un pez de la costa del Perú y Chile. Vive cerca a las costas. Mide 43 centímetros. Fue vista en el pesquero de Chorrillos, Muelle José Olaya o Muelle de los Pescadores. Puede poner 3 billones de huevos. Se considera un pez muy importante en Perú. Gracias.